Antes, a continuacion 100.9 hunto cu Elmar ta presenta awe nos entrevista di dia y nos tin hunto cu nos awe e PR and Communication Officer di Elmar, Audrey Cruz. Audrey, bon dia. Bon dia, Aldrich. Bon dia tambe na tur e radioyentenan. Bon bini den nos studionan awe y nos ta hunto awe pa papia di e-billing. Pero prome cu nos papia di e-billing, nos ta den temporada di calor tambe, wow, y esey ta haci cu ta bon pa un y tur ta consciente. M'a comprende cu Elmar ta haciendo diferente actividad pafo pa informa comunidad. Sí, ora cu nos drenta temporada di biaha bo ta sinti un cambio den e weer, no e calor cu ta presenta. E aña aki, pa di dos aña consecutivo hunto cu web, dus Elmar y web tin un campaña di temporada di calor. E meta pa esaki ta pa concientisa nos comunidad cu tin un temporada di calor, en tambe e parti di consumo di coriente e ora. Dus con pa mantene nos mes fresco, pero tambe con nos por spar coriente, pasobra esaki ta un temporada cu nos ta usa mas coriente durante henter e aña, esaki mas cu claro ta afecta e ora e factura di nos clientenan. Ke men como compania e ta nos deber e ora pa nos informa nos clientenan con nan por haci miho uso di esaki. Ya, ya, poco dia ni nos tabata un compania, ya mi no tin bay bisa bisa e nomber, pero nan a informa mi tambe cu durante nan a bira cliente di nos noticiero, nan ta bisa durante e temporada aki e airconan, si bo tin un airco bieu tambe, e airco of no ta bon den servicio, airco ta tin cu gasta su mes mas na amperahe pa fria e mesun espacio cu si e temporada ta mas fresco. Dus durante temporada di calor e airconan ta traha un tiki mas duro. Sí, asina mes, e espacionan sa mas calor paden, p'esei tambe ta bon y nos ta comparti tips tambe di con pa mantene bo cas paden mas fresco posibel cu blinds of cortina, diferente cos cu por usa pasobra e ora bo airco ta traha menos. Pero en berdad dor cu paden ta mas calor E airco ta usa mas energia pa yega na un temperatura ku bo ta kustumbrá kuné kaba, no? Kisas tur dia bo bo tin un temperatura di bintitres grado, e airco tin ku bai usa mas energia e ora pa yega na e temperatura aki. Dus esei sigur ta afektá nos klientenan. Anto di huntu ku web nos ta kompartí tips kon pa spar koriente, pero tambe tips di sal di salud, kon pa kuida nos grandinan, kon pa kuida nos maskotanan, nos mes, kon. Limpia rond di nos cas pa no tin yu sushi of yerba bieu rond di nos cas. Kimen tur e konan di safety tambe ta wòrdu kompartí durante e kampaña aki. Ok, hopi bon. Awe nos ta papia di e-billing. Resientemente nos por a tuma nota pues ku NV Elmar a kuminsá pa promové esaki. Konta nos komunidat kiko e-billing ta. Sí, awe nos ta seka bo Alec pa kompartí bon notisia. E bon notisia di e-billing, esaki tabata algu ku nos klientenan, nos usadónan di e-billing ta purtrando nos pa Pa lunas, lunas of hera añas pa nos hasi e kambio aki. Ant e kambio ku tin ku e-billing ta ku e suma di bo faktura ta inkluí den e e-billing email. Ke men e-billing ta un email ku ta notifiká bo ku bo faktura ta online riba nos portal di kliente yama eConnect. Pa nos klientenan ta pidiendo nos pa un tempu kaba pa inkluí e suma di e faktura ya den e email di e-billing. Dus esaki ta un kambio ku nos a hasi, ku awe nos ta kinan saka bo alert ku nos ke informá tur nos usadónan di e-billing, pero tambe kisas esun ku no tin e-billing ainda ku esaki ta e kaso awo i sigur sign up esaki pasobra e ta hasi el hopi mas lihé tambe. Ya. Kiko ta e gran benefisio? E gran benefisio di e-billing ta un di nan ta ku komo komunidat nos ta bai paperless, pero tambe e fasilidat. E fasilidat ku via email direktamente bo ta haya e suma ku bo tin ku paga bo faktura i por hasi esaki mas lihé. Dus e ora mas ku klaro bo no tin e papel e papel di faktura ku kisas bo por pèrdè, pero tambe bo no tin ku login riba eConnect pa haya bo invoice eriba. Ya kaba di e email di e-billing, un bes bo ta haya bo suma, bo por paga esaki hopi mas lihé. I esaki ta lokual ku nos klientenan i usadónan di e-billing di nos kompania, pero di otro kompanianan ku tin ta kustumbrá kuné tambe i ta na espektativa. Ke men, nos tin ku meet e ora i na espektativa. Ya. Kon un hende ta bira, kiko tin ku hasi pa e por registrá, por ehèmpel, pa e por bira parti di e-billing? Tin dos forma ku bo por registrá pa e-billing. Si ya kaba bo ta un user di eConnect, eConnect ta e portal di kliente di Elmar. Dus riba e portal aki bo por mira tur bo fakturanan di awo pero tambe di ántes. Bo por mira bo konsumo di koriente maandelijks tambe riba eConnect. Via eConnect, si bo ta un user di eConnect, e ora tin un porshon ku bo por bai tin Bo ta wak tres strepi, bo ta klike, bo ta haya sign up for e-billing, anto bo tin ku solamente agrega bo email, anto e ora bo ta forma parti di e-billing. Pero si bo no ta un user di eConnect, e ora bo tin ku bai registra pa eConnect. Anto um, pa yega e portal di cliente aki, bo ta bishita customer.elmar.aw, e website ei, customer.elmar.aw, anto dan bo ta bai pa register pa eConnect. Ora bo ta yena e formulario di register pa eConnect, e ta mesun kos ku por ehèmpel bo ta register pa Facebook. E informashonnan ta hopi similar, nomá den e kaso aki nan ta pidi bo pa bo account number. E account number di Elmar bo ta haña riba bo faktura. E ta e porshon ku tin dos number, e ta un number strepi un number. Esei ta bo account number. E number ei bo ta pone den formulario i e nan mes bo por check mark pa e-billing. Den e formulario ora bo ta sign up pa eConnect e ora ei bo ta kla. Esaki ta persona ku no ta user di eConnect. Kimen tin dos manera pa sign up pa e-billing. Ok, abo, Audrey, mi tin ku puntra bo pesnan ku ya no ta dje ágil ei ariba e plataforma digital, dus no ta subi internet pa nan e ta un tiki kompliká. Boso tin un prosedura òf un training kiko boso tin planiá pa yuda esnan ku tin tin gana kisas pero tin e miedo i no ta no ta dje ágil ei ariba? Nos ta komprendé esaki tambe den diferente manera. Riba nos Facebook nos tin un tutorial di e-billing, dus esaki ta un un tool ku bo por usa. Tambe na Elmar su sukursalnan nos tin un bentana di customer service. Dus kalke yudansa ku bo mester pa servisio di kliente akinan bo por haya tambe, ku bo por pasa na Elmar e ora i nan ta yuda bo. I finalmente, por tambe bo menshoné kaba, diesnuebe di ougùstùs binidero nos tin e segundo kontakto ku bario. Aña pasá nos a kuminsá esaki pa promé bes na Nòrt. E aña aki ta bai ta na Paradera. Anto ta nos ta bai sigui ku e mesun tópikonan ku tabata inspekshon di energia solar i komprondé bo kobransa. Pero aserka e biaha aki, dor ku nos ta bezig ku e kampaña di e-billing aki, nos ta bai tin un sekshon di e-billing. Dus esei ta un momento perfecto, diesnuebe di augustus na MFA Paradera cuminsando shetor te nuebor, unda cu clientenan lo por pasa y nos ta yuda nan cu e proceso di e-billing. Ya. Awor riba menciona e bosonan tin nan loket etcetera di customer service. Pa mi oyentenan na San Nicolas mi mester vela pa nan tambe y eynan Elmar su oficina no ta cera mas nan a basha abao. Tin un nobo ta bin si na caminda. Un nobo ta bin si. Con e oyentenan na San Nicolas y clientenan di San Nicolas por haci pa siña di e-billing? Si, pa esnan mas cu claro nos tin mas cu sucursal rond di Aruba, pero si esaki ta mucho leu y ta comprendibel tambe, no? Un otro manera cu nos ta duna servicio na cliente ta via contact center. Ke men bo por yama Elmar òf bo por email Elmar tambe i tambe bo ta haña servisio pa kliente. Ke men e servisio pa kliente nos tene den sukursal, nos tene via email i via telefon. Nos tin tres diferente manera e ora ku nos por yuda nan durante e periodo. Ok. Kon e feedback ta te awor aki bosonan ya ta hañando komentario? Super bon e feedback ta. Manera mi a menshoná awor, nos klientenan ta spera esaki i pidi esaki. Dus na e momento ku nos a hasi e kambio, kontinuamente e commentsnan riba Facebook ta hopi positivo, nan ta por fin, dus nan ta kontento ku esaki. Dus nos ta kontento e ora ku nos por a sirbi nan esaki i pa esnan ku no tin e-billing ainda tin un motibu awor pa sign up pa e-billing. Ok. Kon esaki ta kuadra ku e Almar su maneho di sostenibilidat? Mi ta imaginá mi ménos papel ta bai wòrdu imprimí. Sí, korekto. Ménos papel. Na e momento ku bo sign up pa e-billing bo ta bai paperless. Pero Elmar ta kere den un servisio di kliente ku ta segun preferensia di tur kliente, no? Pa e klientenan ku esaki ta hopi importante pa nan, e parti di sostenibilidat, nos tin e servisio aki ku ta e-billing. I pa esnan ku tòg mester ainda e papel na kas, tambe nos ta duna esaki. Dus nos ta kere di tin sirbi diferente preferensia di diferente kliente manera ku nan ta desea. Sí, pasobra tin hende ku kier e papel i nan ta bin Elmar i Topa ku nan amigonan i sinta pa nan bai paga nan resibo. Korekto, i kada bes ku nos ta introdusí un servisio digital nobo, nos ta haña komentarionan dor ku nan tin un miedo ku sierto servisio ta bai kambia i semper nos ta sigurá nan ku nos ta kere den duna servisio na diferente manera, segun preferensia di kada kliente i esaki ta importante pa nos. Nos ta komprendé ku tin un plan mas grandi di Elmar tambe kombiná ku e-billing. Sí, sigur. Tin diferente plannan andando relatá na customer service. Awor aki nan nos ta bezig ku e e-billing. Mi no ni sa si mi por bisa e resto di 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 produktonan ku tambe ta biniendo, pero tin mas kosnan ku nos kliente ta puntra nos pa lokual ku nan ta verwagt di e servisio di kliente òf maneranan di pago ku nan ta verwagt. Por ehèmpel, aña pasá nos a introdusí òf nos a join Pay.away pa e prepaid customers nan. Dus pronto nos tin un actualisacion relata na Pay.away. Awor aki nan nos tin e parti di e-billing cu nos a mehora of update. Pero tin mas, tin mas productonan of servicionan nobo di customer service cu ta bini den temporada binidero. Ok. Aki rato nos ta bek. Elmar ta bai tin su siguiente contacto cu bario. Cua bario ta na turno? Keda pendiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion, p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man na laira, Setar semper creando. Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. E-billers, nos a scucha boso. Awor e suma total di bo cobransa di coriente ta inclui den e e-mail di e-billing. Y abo cu no ta e-biller ainda? Bo ta considera un cambio si esey lo kermen bo ta haya mas tempo liber? Sí. Di mes. Claro! Con por laga? Clientenan nobo di eConnect bishita elmar.aw cu bo cobransa den man. Click ariba e boton di eConnect Customer Portal. Click Register New User. Sigui e pasonan pa yena bo formulario y checkmark Sign up for e-billing. Pa clientenan existente, log in den bo cuenta di eConnect. Selecciona e boton di tres strepi. For di e drop-down list, selecciona Sign up for e-billing y agrega bo e-mail. Relax! Pabien, paso awor e-billing ta haci bo bida mas facil. Un mensahe di parti di bo compania local, Elmar. Continuando cu entrevista di dia pa awe, nos ta bay pa preguntanan a prome. Unda cua t'e bario na turno pa e siguiente Contacto cu Bario? E siguiente Contacto cu Bario ta na Paradera, dus e ta wordo organisa na MFA Paradera djosnuebe di augustus binidero. Ok, y invitacion ya caba pa oye pa clientenan? Sigur, siman pasa nos a saca e save to date, save the date y nos a cuminsa tambe invita henter e pueblo di Paradera pa asisti na nos Contacto cu Bario. Aña pasá nos a lansa kontakto ku bario na MFA Nort, dus den e bario di Nort. Nos a haña un bon akogida, hopi hende ku a bin ku nan preguntanan i tambe presentashonnan ku nos a duna. Dus mas ku klaro nos ta kontinuá ku e kontakto ku bario awor na Paradera. Ok. Nos ta bai pa nos preguntanan di oyentenan. E promé puntra aki. Bon dia Aldrich. Please check ku e representante di Elmar dikon no ta pone tutorial video riba e website paso si bo no tin Facebook kon ta hasi? Korekto, sí. Den e website di Elmar tin un sekshon di servisio, tin un sekshon di e-connect. Kinan bo por pa haya mas informashon, pero berdaderamente nos ta trahando awor riba e tutorial di video. Dor ku e tutorial ku nos tin aktualmente ta esun statiko di imágen ku ta splika bo stap pa stap kon pa sign up. Pero awor nos ta finalisando e video den parti di e kampaña aki pa asina nos por ponele riba nos website pero tambe riba YouTube. Ku e ora i semper bo por keda bai bek riba djele anto haya informashon di kon pa sign up pa e-billing i traha ku e-billing. Ta bai tin un kanal di YouTube di Elmar pronto. Korekto, si. Ok. Tambe. I e website. Ok. Si, korekto. Uh, otro pregunta. Bon dia. Papia di eficiencia, pakiko Elmar i web no por uni den e e-billing aki si kier hasi bida mas fácil? Pa uni den e e-billing ku klientenan por bai paperless? Web i Elmar huntu. El, web i Elmar tin um, e, e servicio di paperless aki, dus web tambe tinele kaba. Nan ta puntra pa uni nan. Ah, pa uni nan huntu. Ah, esaki sigur ta un bon feedback. Semper ta bon pa e parti eficiencia, no? Ja. Otro pregunta di oyentenan pa awe. Bon dia Aldrich, skucha aki. Ami tin un negoshi i mi ta happy ku e e-billing. Paso den un e-mail mi ta haya tur informashonnan di mi bill nan di luna. E ta tremendo. Oh, bon komentario. Sí, komentario tambe nos haya hopi di hendenan ku tin apartamenten of zo, ku nan ta hopi felis ku e servisio aki. Bo sa wou den un e-mail of den diferente e-mail un bes nan por haya faktura. E ta hasi e trabou hopi mas lihe. Ok. Esaki ta duna konfiansa na esunnan ku tin miedo di e-billing pa nan tuma e ventahanan. Ya. Otro pregunta, oyentenan ta atento. Aldrich, bon dia. Un remarke, pakiko no a pone un logo pa e e-mail di e e-billing ta mas rekonesibel den bo inbox? Sí, sí, sigur ta un bon feedback. Actualmente e email di e-billing ta pasa via nos sistema administrativo, pero sigur ta un bon feedback pa esaki inclui un logo, no? Sigur cu sí. Tin e nomber den e email, dus ora bo haya email, den e titel bo ta haya sa cu esaki ta parti di Elmar, pero un logo sigur ta yuda tambe, no? E ta mustra bunita tambe. Ok. Well, eh, nada mas, laat mi bole check aki si tin, tin un scucha aki ta drentando via bentana, prome cu nos cera. Via bentana y cushina, e ta skibiendo, laga nos warda un rato, mi ta weta e type. Pero estoy type tambe. Sei ta bon di WhatsApp, bo bo mira un scucha aki drentando. Asina mes, asina mes. Laga nos warda. Skibi hopi, tin hopi historia pa conta bo, Audrey. No, mi t'ei pa scucha awe. Y bo ta bai ta na YMCA Dakota, mi ta comprende pa awe? Of Correcto, sí. Nos a lansa siman pasá nos Electra Discovery Tour pa muchanan. Um, anto nos a kuminsá na Centro di Bario Nort, uh, for aparte di e camping. Uh, por cierto, e, e Centro di Bario Nort su camping a cumpli 40 aña aña aki. Anto awe ora nos ta na e camping di YMCA Dakota. Ok. Nos tin dos oyente ku drenta via bentana net promé ku nos sera. Pregunta, por keda sigui usa e-connect of tin ku kambi'é pa e-billing? Uh, Aldrich, danki pa bo programa Pasa Pueblo, pa pueblo keda informá. Ok, ya. Aha, pregunta. Sí, danki pa e pregunta aki. Um, pa hacerle mas claro, eConnect ta nos portal di cliente. Dus eConnect, ora bo ta subi eConnect, bo ta haya bo factura actual, pero bo ta haya tur e historia di bo facturanan, bo ta haya tambe un bista di bo consumo di coriente. Um, esey ta eConnect. E-billing ta e servicio adicional unda cu bo ta haya e ora un notificacion via email cu bo factura ta online, cu ta inclui e suma di e factura, y na momento cu bo a aplica pa e servicio adicional di e-billing bo ta bay paperless, kimen bo no ta haya bo factura na cas mas. Pero si bo solamente registra pa eConnect, bo bo ta keda haya bo factura na cas ainda. Dus e e-billing ta un servicio adicional den eConnect. Pero eConnect ta nos portal di cliente. Prome cu bo mester haci ta registra pa bo ta den eConnect. Corecto, si. Registra pa bo ta eConnect, asina cu bo ta keda haya bo factura na cas ainda, pero bo tin acceso digital na bo facturanan tambe. Kimen bo tin e beneficio ey tambe. Y na momento cu bo ta desea pa bay paperless, bo ta sign up pa e-billing. Ok. Nos ta desea si Elmar lo por update nan statement si vooral e balans. Sí, dus Elmar tin un statement, zekermente ku e ta um, inkluí tur um, posibel open invoicesnan ku bo tin. Unda bo ta haya bo ta mira esaki, dus tin ora riba e statement bo por mira un suma ku ya bo a paga. Anto kon bo sa si e suma a wòrdu konsiderá òf nò? Riba e statement di Elmar ariba tin un printing date. Anto si bo a paga despues di e printing date bo sa kaba e ora ku nos a inkluí un openstaande bedrag ku bo tin. Pero si e ta despues e ora e no ta den e invoice mas. Ya, nan ta bisa e statement ta riba e-connect pero nunca bo balans no ta klop. Sí, esei tin te maken ku e parti ku mi ta splika bo. Dus bo tin ku wak e ora e printing date, dus e dia ku nan a saka e statement, anto wak si bo a paga despues ku nan a sak'el òf promé ku bo a sak'el. Dus si bo a paga despues ku ya nan a print e statement, e suma ta e riba ainda, pero por ta bo a pag'é kaba despues. Oh, ya, ya, ya. E nan mester ta atento. Sí, dor ku Elmar nos. Nan ta bisa pa pa bo tin afboeking, pa hendenan por hasi afboeking. Sí, korekto, mi ta komprendé, sí. Ja, tin kliente ku sa sa mas ku mi. Ami den e parti ei ta mi señora ta atendé ku e administrashon di kas, no. Sí, sí, hende muhénan ta bon den e parti aki. Nos a haña e pregunta ei frekuente, no, dor ku bo sa mira balansnan riba e statement ku ya bo a paga, Pero e ora bo tin ku wak ariba e printing date di e statement pa bo sa ku bo a paga despues di dje ku mi ya nan a print e statement kaba. Ok. Well, nos yega na final di e programa. Algo mas, Audrey, prome ku nos konkluí? Algo mas ta sign up pa e-billing. E tin su benefisionan, anto awor aki nan nos Adicionalmente tambe por mira e suma di bo factura den e-billing. Nos clientenan ta hopi contento cu esaki. Por fin Elmar a introduci esaki. Y na mes momento save the date pa diesnuebe di augustus, unda cu Elmar tin su segundo contacto cu bario na MFA Paradera. Y si bo tin pregunta di e-billing, bo por bin kinan tambe. Ta bai tin hende pa informa tur cos. Corecto. Pregunta di e-billing of tambe cu bo ke wak con pa sign up pa e-billing, nos ta yuda bo e dia aki. Ok. Esey ta dia. 19 di augustus. Nos ta spera boso. Tabata Audrey Cruz awe hunto cu nos, esta PR y Marketing Officer di Elmar awe den entrevista di dia.